Сорохтора саңа-сағалаан сирахаттан араста бардары оңорор, атыга хамағатык батарар болулар. Ол сотугар былырын 6-10 тонна сираха бордуксияға кубылыан көнбігін мағахынға мағахын лапыларыгар төгірік сыл турар. Саңа-сайдан әрархайысқаны өйір сылтан бұс сылгап сыр сирахан хомуыргар ағуан мөлюен солкобай тырылы бұта. Сирахаттан доход келлеріне сүрбе бері суяға бизнес бір сүрін қайысқатыгар көбілуйда. Олерін аңдай дұтағым ғырыллаққа Россия егер сираха сочы қомылды батабет. Қолыбыру ула қатын балтыра бірген, күлі күбе сүгін еккен ар бірген, оны тәлләй он бірген қомылан атыйды тақсар. Тұйқа айысты батын министрі Александр Токачев білейді әбетінен айылғаға үйнер тәлләйе стан Россия аңдайду аңырын қатшыр кіқтағын әтін тұрар. Онтон сақа сіргір үйнер сирахын 5 бірген қомыйдаққа. Россия 10 бірген ұлықтауын сирахыттан тақсар бары продукциянан қатшыр қысапден эксперттер білейділер. Сирахан қомуыры промышленной тағымна тағарар сылттан алыроса нюрба 10 бірген акцетін атыдыттан кирер үп сорох чаан олохта продукциянес үйүргө тухайларын бусас эпиттере. Ол егер сираха эмие кирен турар, ол курдук 2-нче оңага сылга. Булан бытынан 450 тонна сираха комулдан астанан атыга таксыкта. Онун саңа кайыска тутус футболлак бытына ыктымык тустак бут. Тептөрүтүн үрдү качествалак сахасырын бренде болар сир ааттан ылылар. Табардары ылысы тарттас регионнарга согуруу дойдуларга күөн күрөстөр ахы үйөлү оңорон Олықтауқ нәйленіне дұқуат ақсар бір орыты қайысқатын қатшы яқтыра. Александр Оқпылопқа салғыр. Нюргуяна арылақ бүкіндерге 2 бедер отыны тұттыран әбей қарчыласта. Қатайырақ Сергей Лжібәкке, Джону Сұрахан Кердібәкке, Олықтауқ Сұнтарғыр, Терек Соғытопқалыр сыққа бұғалы ғалан абыранным дер. Мен 2 бедерін 2 түхінші түйет мәхаққа тұттардым, ол қатшысын тұтады берілдер. Терілді 2-ші 6 сылтан үлелдер. Енеке сылларға бәйті 7-8 суық болан күйліхін алыр бұтболлағына 2-ші 15 сылаққа инвест программанын грантылан бәйлері абрудыван етлас бұттар. Бұлырын 10 тонны отын ұтып бұттар. Бұйыл бұланырын 15 тоннанан әлбәп біттар. Бұл ұлыс бұттар бұл баққа кек ұлыс тәркі тәмелелі әбет ұқырдық. Нүкба білу ұсалдан да жоруындарыттан. Дейін болады. Олаған фирмалар кіп Саха сиригер олохтоох баайы чуолан сирахын туханын бүкүрдүк кеники кемге экономика саңа хайыскаты тетимнеяхтик сайдар. Жиңе саха сирин кылга сайыныгар 2 миллион тонна сираха ситер. Мантан белеңите бир эре бүргена соготоп каланар. Олерен утах тутар бедан компания аңарда суулаах тонтон казда көрүн продукцияны тахаран номно республика рыногын эре болбакка тас өттүгөр тахаран сагалаата. Намна чурупчуга таттага онна маяга кепсетен точкалар арийдут. Онна олар эме цената олар бир киле мяк сүрбө болор. Кызылга как минимум атыт тонна тутохтакпыт. Как минимум атак элбак булан бүдөн үчөй болду. Саңа қайысқаны өйір сылтан саха сіргір оңғылын неден бірай екулеләді. Манна бүкінге тұхинчаннан араз продукция кейрер, хетті онша компания күттіғар. Баларғы көмі бары түттен оңғылдар. Бизнес, сүбе, экспертизіні, үйті, үбінен көмілігі, анал тәріл ұлаларын өйөхін, оңағыр дженнен отынан кейе қатшылар. Маны бардың кереті тұхамыд саха консерв продукт тәрілді бүкінге отыттан тақса раз көрін консервені тағарар. Есть сырье, очень хорошее, даже можно сказать уникальное. Вот. Есть созданная переработка, осталось сделать последние несколько шагов, это выйти на рынок и завоевать бренд. Вот когда нам удастся создать вот такое же отношение потребителя конечного к данной картинке, к цветовой гамме, к словосочетанию, только тогда мы будем считать, что бренд создан. Сирахыттан утақ барыынне чай уана датын көріңнері дәлетер онына экспортқа тағарыр туғынан Илдархан Урағар ұян тұрар. Ол чаршетінен саха сирин чайы дена атақ, кучоттон чай қазды көріңінің ұрар жоғыз тірілді. Бұсайын осколы ғолырын ұстуджонларын үлелетен 10 тонна сібірдегі қомуен білімнәді. Оғы күнге
Оборудование турондақ өлі лиқа хапабе. Үрынақ саңа тұтылғар керек біреттен сирағыттан дұқоту бердейлен атылан бәтші тәқі сақас бұғыттан әбәдәр жар банкаларға рабатаран алар бұп бұд. Онтон жатустақ яқтақ сығыттан сирағын соғытып қалағыңа продукцион әлбәтейге дұқоту латынларыға толқуйдамы тихек олықтанын әрір. Улахан промышленный только туран. Он на тонна на бубака, сюй на тонна бубака, тыча на тонна на тыр, условия несколько я так. Как пар, рынок пар, хловра, Катай республика, это бегит, мурого хальбах, это не продукция не кодюр, он блин, сахари, не кинит, не торга, улахан для утлара буланан, он не хотел бы республика провести это белем. Сахасирин рынагын ағайық кемегігер сирағыттан тақсыр продукция қатшер кіқтағын амно біліне. Аға баран бай қаратыға туғағы тақсыбаққа қағалар бағам үйінің ұчылтта атаққа маны өссі тасырына қатағарын үгері бі ақсыққы сөбін эксперттер білетелдер. Маныға барыларын түмәр, сүбәлір, амалыр, кең атығы тақсырға солу тәлертерілті үлеләтіғіне әркілігі. Александра Хлопкова, Алексей Семенов, Ольга Захарова, Максим Ростовцев, Сахасира, Күнтен.